Ki te ao whakaari, ka whai hua te hia mano tamariki i ngā wheakoranga a te Kāhui Whakaari o Takirua i tēnei marama te haere ake nei. I tēnei wā e whakarite ana te kāhui nō Te Whanganui-ā-Tara ki te kawe i tā rātou whakaari reo Māori hou ki ngā kura puta i te motu. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Moana Makapeluli. He tama noho pāmu. He rawe rawa atu nga mea o te taone nei i te paamu penei. He moemoeā nui ōna. Kei te pīrangi a Tamatea ki te haere ki te tāone nui e kī rā! Ka whakarerea e Tamatea tōna pāmu mō te wao nui o te tāone. Ko au ko Tamatea, ko ia te, te, te tama tino nui o te pāmu nei. Ko tāna he whai atu, he kōkiri atu ki ngā āhuatanga o te tāne nui, ā, me te kite hoki, me te patu, te karo hoki i a Kāpene Huka, te, te taniwha tino nui o te tā, o te tāne nei. Ko tāna he, ā, he patu i te reo Māori, ā, mā Mā te reo tāwāhi me kī rā. Ko Taku Waimarie, he whakaari nā Willie Craig Franson i tuhi i te tau 97, ā, kua whakahou anō mō ngā tamariki o nāianei. He maha ngā mea mīharo, ko ngā waiata, ko ngā kanikani, ko te reo ā, pūrākau nei. He whakaari i te reo Māori, heoi e mārama ai ngā kaimātakitaki katoa, ko ngā kaiwhakaari he Māori, he Pasifika anō hoki. Ētehi o rātou ka haramai ki au, oh, he Hāmoa hoki rātou. Nā reira, waimarie, waimarie ana ka whai pānga atu, ā, ka, otirā ka whai pānga māu ko tōku hoa a Dylan, ā, e whai pānga atu ki tērā āhuatanga. Ahakoa ko te reo Māori season, ehara i te mea me Māori te tangata ki te haramai. Ae. Ae. Ko au te tauira. Tarā! Ko te reo Māori season he kaupapa nā Takirua i timata i te tau 95. Ka horapa haere rātou i ngā kura ia tau hei whāngai i te reo Māori mā roto i ngā mahi a Tāne Rore me Hine Te Rēhia. I te whakarauora te reo Māori ki ō mātou nei tamariki e kōrero te reo Māori, me hoki ki te tautoko nā nā tamariki o te kurauraki ki te whāngai, ki te rongo ki te reo Māori me kaua e mataku, ko tēnei he reo Aotearoa, ā, ko tēnei he reo māu ki te, ki te whāngai, ki te kōrero. Ka haere te whakaari ki ngā kura e 60 hei te 24 o tēnei marama, tae noa ki te Hune. Ō mātou ngako i roto i ngā, i ngā kōrero nei e pā ana kia, kia mau, kia ita te reo Māori inā ka panaia, ka pēhi nei tētahi mea e karo, karo atu i te mea he oranga tino nui te reo Māori. He whakaari e whakakipakipa ai a ngākau, e whakakata ai a puku, e whakaoho ai a wairua Māori. Moana Makapili Lee Te Karere.